ما شاء الله ما شاء الله. اليوم هنقسم معاكم نهاري وكاع داكشي اللي كنت ندير فيه. جيسبر كو فو زالي بيان، جيسبر كو فو زيت موتيفي. الوغ نبداو. شي زهرة مع هاد السوال هذا في دي بوتيت رو هنايا، لا ماتيار ديالو فريمون زوينة. إيدي دو شي بيرسكا. جوفي جوست ميتر ان ماكياج عادي بحال المكتا كندير، تخي سامبل. اصلا واخا نبغي نبدا ما عرفتش كيفاش معاك ناري الناس كيدهنوا وانا كنطير كنجو فخوت الحمام فوالا هاك تي جو ديتيست ايطال. اللي ضربني ضربني على ندير الماكياج في الكوزين فريم انتي سيرم مقدرش نعيش بلا انتي سيرم وما كنعرفش نديرو يا جوج. انا ما فهمتش علاش كيقول لك ديروا هنا وديروا هنا وين كونجي طال كنلقاهم بجوج. ما فهمتش يعني شويه كحلو كل ديروا تما الفوق ما نغطيوش الحبوب خليها هكاك. انا من الناس الاخرين ما عندهمش الحبوب. جو في بخوندر ان فور marron. C'est une vieille palette que j'ai. La Naked. La première Lichette. Voilà. Là, je vais utiliser deux mascaras. Et de l'eau. Et la chorque à la clé. Voilà. Fini. Je suis prête. Ça paraît naturel. C'est vite très de matière. Ça finit d'avoir des messieurs qui nous disent des trucs pour nous-mêmes. Comme je n'ai pas de nous, c'est pour le dire. Je vais vous dire un petit truc pour moi-même. C'est-à-dire, je suis une semaine complète. Et vous avez déjà fait le mram, vous avez déjà fait le mram. Il y a un canadar. Enfin, si vous voulez un canadar, vous avez bien vu le canadar. ماشي ماشي المهم اشنو اخر قلت لكم باش نديرو ان تخيك بوغ نومي سي تادير جو بونس ا بارتير بوغ ان فيلم. ماشي جو بونس جو لي ديجا بلانيفي مع راسي. جيت للريبات سنتر باش نتفرج واحد لو فيلم نسيت سميتو. المهم كي كومونس مع الربعة ودابا جيت نجلس اون اتوندون نفكر شنو غناكل باسكو جي با فان مي اون ميم طون جو سون كو جو افوا فان دونك ديليم كنزو ديليم سي كومبليكي. ودابا جو سون كو لي جون مي ريغارد اون تخان دو بارلي ا مون ايكران بيزارمون ولكن ماشي مشكل سي با غراف كوم بريم بور اون فان. دابا كنفكر واش ناخد ان ماكدو ندخلو معايا للميغا غاما. ما ديت با او ميغا غاما كو شي رونتري لي ماكدو ولا نخلي حتى جو بخون جوست دي سناك ونخلي حتى المور هذا حتى المور
تمر لا سيونس ونمشي ناكل ان تروك ماشي نفكر نشخش دون ما Maman brite le même dans ma chambre, je suis une princesse moi. Maman, je veux la même chose dans ma chambre. Sana. Regardez-moi cette ambiance. On dirait trop Emily in Paris. In Paris. Et en plus jolie. Je voulais pas vous montrer mon côté narcissique ou les nez. Comme toi. Une brochette de soir, mais douche l'inspecteur. Je sais pas si vous allez m'entendre. Test, test. Je suis venue ici pour me faire plaisir un petit peu. Et j'ai trouvé qu'ils avaient été super doués. Yummy. C'est beau. Menée par la foule qui s'élance et qui danse, une folle farandole, nos deux mains restent soudées. Et parfois soulevées, nos deux corps enlacés s'envolent et retombent tous deux épanouis. Anna va passer vite et j'ai passé un bon moment. Et je m'en foutais la vérité qu'on me regarde comme une folle ou là quoi que ce soit. Je m'en foutais. Ou là qu'on se dise quoi que ce soit. Je me suis bien amusée. Oh, d'abord je vais finir la soirée en beauté. Je suis une chauffe mamatine, je suis en train de faire. Mais j'ai passé une semaine à travailler, donc j'ai le droit en même temps. Yalla, bisous.